oktober, gostujemo kam? V toplo. Kava devala. Škija. Tukaj imamo že vse zdrav, ne? Škije, pancarje. Sandvič. Prvo smučanje v sezoni. Moto keksi, kje so? Evo još. Što je, že sploh snega, nije li to? Ova grviši. Malo počakajte, se javimo čez par minut. Ma... Pojeno. U snegu. Kje smo? U topli u snegu. Daj mi glavni sponsor. Moto. Da vidimo če se vidi peta. Nikoli. Čuk se pelemo v toplo, ker ne gre drugač. Idi ves na hobi. Ludvig pa v avtijo. Kor stopa. Daj vozi ti lepo. Zakaj? Laži ga bršal, ga imam eno letno spreg. Ena letna guma je grba, ne gre, zdaj pa dava od zada naprej. Ko je zlizama. Prema pogled kaj. Što je? Kaj, gledko. Zada imam defil. Kaj zdaj pride gre? Lej. Ja neč. Men deva ti dan Ludvig, hiter, hud. Smo v topli. Topla, bela topla. Daj! Tega Ludvig se škija. Tega. Kurva, ko budeš spod od njega, da kar pove. Poste! Kam se še miš pelat?